Gue lanjut bro. Dangdut bro, dangdut. Orang Marawis dibilang dangdut, tapi enak buat goyang. Het, mana udah asar lagi. Bocah pada kemana tahu? Perut lapar. Makannya capi doang ini, nggak ada apa-apa pisan. Oh, manis banget ini. Mana ya bocah ya? Siapa no? Bocah PA yang datang. Para semenggang. Oh iya. No, si Jabrik ada no. Jabrik no. Oh iya. Ayo. Ayo samperin.